tegelikult jah, see kella poole kuuene aeg on natuke selline. Enamus vist istub alles kuskil ummikus. Nii, aga head sõbrad, hakkame ikkagi vaikselt pihta ja austame nende inimeste aega, kes on täpsed. Alati tuleb arvestada nende inimestega ja kuna tõesti tänane koosolek ka salvestatakse, siis kes veel kuskil ummikus istub või tahab rahulikult järgi vaadata, siis see võimalus on täitsa olemas. Tere õhtust kõigile! Mina olen Külli Tammur, Põhja-Tallinna linnaosa vanem, aga täna siin teie juures hoopiski abilise ja moderaatorina ja aitan siis tänast koosolekut läbi viia. Meil on selline plaan, et kõigepealt tutvustavad ka projektist Signe ja Elsa ilmselt assisteerib teda, Elina vabandust, et uut põhiprojekti lahendust, et vahepeal said arenguid alates siis eelmisest tutvustusest, selliseid põhimõttelisemaid muudatusi, et eruttavalt rikkun teie üllatusmomenti, neid ei ole liiga palju, et lühidalt käime need läbi ja siis on kõigil vaba mikrofon küsida, arvata, seda saate teha nii seda käpakese märki tõstes siin või siis kui tahate chatis küsida, siis seda saab jooksvalt teha, et kõigile küsimustele ma usun, et on meil kenasti aega vastata. Ja kordan siis veel kord üle, et kohtumist salvestatakse. Arvestame siis sellega ja väljendame ennast viisakalt ja korrektselt. Ja kes tahab taustaks sirvida projektimaterjale nii-öelda oma arvutist või oma seadmest, siis siin chatis on link, mis viib teid projektimaterjalidena, et seda saate vaadata nii täna kui hiljem ja omas tempos süveneda. Aga ma vist pikemat juttu ei teegi ja Signe annan sulle sõnajärje üle siis põhiprojekti lahenduse tutvustuseks. Aitäh! Tere õhtust ka minu poolt. Mina olen Signe Kasepalu ka projektist ja minuga koos on siin veel Elina Koel ja ma nägin ka nimekirjas oli Brit Mäekuusk, kellega me oleme siin nüüd kevades saadik seda Koplirana Haljasala projekti toimetanud ja loksutanud. Kõigepealt küsin, kas kõik näevad pilti probleemideta. Et siis kui edasi minna, põhimõtteliselt mul oli plaan täna siis teha samale nii-öelda siis sabloonile see ettekanne, mis ka eskiisil oli juunikuus, kui me kohtusime, et lihtsalt nüüd täpsustatud materjalidega ja võib-olla veidikese rohkema tehnilise infoga, kui seda soovi peaks olema täiendavalt küsida, aga üldplaan endiselt sama, oleme endiselt siin natuke üle 20 000 ruutmeetrisel kiinnistul siin Kopliranna 25 maa-alal ja me oleme siin mere ääres, aga samas elamud ligiduses, sadama ligiduses, võrdlemisi palju kitsendatud maakasutust, millega arvestada. Aga sellegi poolest on täna ala väga
perspektiivikas juba hästi põhjalikult kasutusel, kuid siiski veel nii-öelda siis kureeritud inventarit, kureeritud sellise läbimõeldud teedevõrgustikuta. Ja siia ma panin ikkagi siis selle algse tellija lähteülesandeks siis Tallinna Keskkonna Kommunaalameti ja ruumiloome osakonna Tallinna Linnaplaneerimise Ameti poolne selline visioon, mis siin alal võiks toimuma hakata, pluss siis ka linnaosa valitsuse enda poolsed soovid ja selline kohaliku kasutaja nägemus. Ja siit edasi minnes lihtsalt ka nendele võib-olla, kes eskiisi esitlusel ei osalenud ja täna siis avastas esimest korda, et meil on selline asi siin töös, et me oleme ja kevades saadik seda ala nüüd siin uurinud ja siia siis seda ja neid tegevusi kavandanud. Ja kõigepealt me alustasime koha peal käies selle olemasoleva haljastuse uuringuga, mis siin on selline nagu ta on, et ta on sellisel õhukestel muldadel kujunenud pigem lühiajaline ja kiire kasvuline taimestik. Pisut suuremad puud on rohkem kaplinanne tänaväärs ja suurem osa haljasmassist on ikkagi elamu kruntides sees, rohkem nagu istutatud haljastus. Ikka sihuke popurii olemasolevast inventarist, mis on siin selline jääpärane. Mõned maamärgid, need ulepaagid või meremärgid Meeruse sadama omandis, mis on võib-olla nii mõnegi jaoks sellised pildistamisobjektid. Ja kui liigume edasi nüüd asendi plaani ja projekt lahenduse juurde, siis ega tegelikult nüüd võrreldes juunikuuga see soneering ja alade jaotus muutunud tegelikult ei ole. On, ütleme siis nii, et suuremad muudatused on toimunud projekti tehnilises mahus, et ja väikse vahele põikena, et suvel küll juulis ja juulikuus aktsiaselts Tallinna Vesi avaldas meile väga suure soovi selle projekti raames siin rekonstrueerida ühis veevärgi torustike ja seda suuremat kanalised sademevee kanalisatsiooni võrgustiku viimast otsa, mis merre läheb. Et see nüüd on ka meie töö sees ja saame näha, kuidas see siis, kas see etapiti või kui see nüüd ehitusse läheb, et siis kuidas see kõik niimoodi ellu viiakse. Niimoodi, et lõptulemus on nii, et järjekord on loogiline. Aga tsoonidest nii palju, et sellised pigem loodusliku ilmaga või suksed tagasihoidliku ilmaga mänguväljakud on endiselt siin selles taskukeses, mis jääb selle garaasidest ja Kopliranna tänavast selle vahele jäävale alale, kus on selline juba olemasolev selline suurte puude ja reliefiga maastik. Siis meil on need sinised täpid on jätkuvalt siis veeni jõudmise kohad või vee ääres olemise kohad. Ehk siis nimetame neid siis kõige vasakpoolsemat rannaterassiks. Keskmine on siis see olemasolev platform või astmestik, mida me käesoleva projektiga planime korrastada, ehk siis laudise välja vahetada ja vahedusel ka konstruktsioone parandada. Ja kõige parempoolsem on siis lihtsalt panga pealne või maapinna pealne lihtne selline istumisplatvorm, et sealt jalgu vette ei saa panna, aga see on selline mõnus koht, kus merevaadet nautida. Siis meil on oranž ala, on koerte jalutusväljakud, mille sisust ja olemusest me kohe räägime. Eraldi tsoonina jätsime selle olemasoleva garaasikompleksi ka ikkagi, kuna ta mõjutab päris palju seda haljasala atmosfääri. Rohelisega on välitreeningu ala,
muudetavate raskustega trinažööridega. Ja punases tsoonis on siis meil avalik tualettmoodul, mille küljes on siis ka joogivee kraan, kus saab siis näiteks ka oma kus no, lisaks joogiveele saab sealt siis ka näiteks teagi jalgu loputada, kui tuled liivane oled või selline nagu multifunktsionaalne punkt. Üldine kontseptsioon just nende jalutusteede ja jalutusteede äärsete istumiskohtadega ei ole muutunud. See on endiselt selline maastikusse sulanduvate pikkade pinkide motiiv, mis tõuseb ja langeb seal, kus me ei saanud seda jätkuvat kõva või ütleme siis maaga ühendatud inventaari paigaldada, seal me siis katkestame, maapind langeb jälle tagasi ja siis seal, kus seda sai, siis pingi taha tõuseb maastik kuni pingini, et sul tekib selline nagu veidikene uputatud pingi efekt. Rannaterass on siis no, põhimõtteliselt selline, ta sai ka nüüd konstruktoritega ja sadama rajatiste inseneriga koostöös läbi mõeldud, et seda terassiga mere mõju eest kaitsta on ta siis ümbritsetud kivi kindlustisega. Terass ise on metallkonstruktsioonil või maasse löödud vaiad on ikkagi betoonist täitega. Kui ma ei eksi praegu, see viimane lahendus jäi nii. Ning terass ise on siis merepinnast meeter üle, meeter 25 vabandust. Et ta on nagu lubatud ekstreemsetel hetkedel üle ujutatavana, aga muul ajal on ta ikkagi pigem selline madal. Vesi seal selles kohas keskmiselt ikkagi üle 1,25 ei ole pidevalt. Mänguväljakutest. Siin on meil siis selline suur soov teha pigem sellise nagu mängu ja fantaasia mängu soosiva inventari ja sisustusega mänguväljakud. Nad on küll siin, kõik on erinevad, aga no, teoreetiliselt peaks sobima see ka nii, et päris väiksed leiavad ka tegevust nii-öelda suurte laste alal ja vastupidi, et see segregatsioon on sõike, kas ta on just tahetud. Sellepärast, et mõnedes peredes on ju see laste vanuse vahe juba läheb väga suureks, et siis suurematel ei ole väikestega ühel mänguväljakul midagi teha. Ja mõte oli siin siis kasutada hästi palju just looduslikku ja nii-öelda mitte standardseid materjale. Luua siis kunstlik reljeef siia mänguväljakut ümber niimoodi, et see no, et ta nagu moodustab terviku, et meil on siin küngastest läbi tunnel. Küngaste pealt kulgevad sellised pakkudereaad, kividereaad ja no, see on väga raske projekteerida looduslikku sellist abstraktset materjali. Eks siis väga palju jääbki nagu ehituse ajal platsil käimisele ja ehitaja juhendamisele. Aga siin siis on jah, me nagu maksimaalselt püüame anda sellise suunitluse ette, et millest vähemaga ei lepiks. Ja inspiratsioonipildid on siis ja tootepildid, mida me kasutame ka projektis, mis siis on siin nendel piltidel ka päris tooted, oleksid siis sellise naturaalse puiduga, mis ei kriiskaks, ei karjuks oma värvidega väga silma, aga samas oleksid hästi mängulised ja mitmekülgsed just. Ja siin siis veel kord selline väike palett seadmetest. Kiirelt jõusaali mõte, see oli siis jätkuvalt nii linnaosa kui kasutajate soov, et siia tuleksid need muudetavad raskustega seadmed ning
mõned seadmed peaksid olema ka vabalt kasutatavad näiteks ratastoolis kasutajale. Et siin selline mitmekülgsus oleks tagatud. Koerteväljakus arutasime teemat ka Kommunaalametis on ka selline vastav spetsialist, kes tegeleb loomade heaoluga ja andis meile ka suunitlused siin seal nende seadmete kohendamiseks ja korrigeerimiseks. Ja siin on siis vastavalt sellele juhendile ja nõuannetele siis pakume selliseid nagu baasasju, mis pakuksid pinget siis igas vanuses ja tõus koertele. Aga samas, et need koerte väljakud või aedikud mõjuksid ka sellise maastiku osana, et nad ei oleks sellised võõrkehad värviliste seadmetega, sest agility seadmed peavad olema kas punased või kollased või sinised ja valged, et see on need värvikontrastid, mida koerad väga hästi eristavad. Aga just see, et kasutaks veel lisaks nendele nagu kataloogi toodetele ka nagu siin piltidel on ka kombinatsioone suurtest kändudest, nottidest, et natuke nagu tuua sisse seda ehedamat loodust. Aga noh, ruumi joosta peab ka ikkagi jääma. Et ei pressi täis neid aedikuid väga, väga lihtsalt nagu, et oleks mööblit täis. Aga aedikute üldpõhimõte on siis selline, jah, et siit sellest teest sissepääsud on peaaegu kohakuti, aga üksteisest ikkagi võrdlemisi kaugel. Siia ette saab siis projekteerida pingid prügikastid, kui vajadusel ei soovi aeda sisse minna või oodata seal värava taga ja siis valgustus. Ja valgustuse kohta nii palju, et see siis vastavalt tänavavalgustuse valda ja nõuetele öiseks ajaks siis hämardatakse, et need ei põle 24 siin pimedal ajal ülevalgustamist nagu vähendada. See slaid, kus juures siin võrreldes nüüd eskiisiga ei ole tegelikult oluliselt muutunud, see plaan on endiselt jõus, et see garaaž oma piirdeaiaga, mis seal täna on, tõmbaks veidikene koomale. Ja me asendaksime siis selle olemasoleva aia pisut tihedama plankaiaga ja teeks need nähtavale jäävad telliseinad kas siis maalingutega või mingisuguse muu meetodiga nägusamaks, et see garaažikompleks mõjuks tervikuna siin ka selles haljasalas, sest kuna ta siit kuskile ju ei kao. Tualeti kontseptsioon on jätkuvalt ka sarnane, et meil on selline puitrivistusega fassaad, ümbritsetud siis ka haljastusega, et ta nagu oleks omal kohal selline sulanduv loodusesse. Ja hetkel on planeeritud kolm kabiini, millest keskmises on ka dušš. Seda just siis talisuplejaid silmas pidades. Ja kõigis kabiinides on mähkimislaud ja kraanikauss ja sellised tavalised asjad, et see võimalus oleks olemas kõigil. Ja siis selle tualeti eest, tualeti uksed avanevad kõrgemale puidust tasapinnale, mis siis pandusena saab muu maapinnaga kokku ja siin servas on siis ka üks aste. Üldine inventar on siis sellise näoga, jätkame sellist puidust ilmet. Valgustid on meil kahte tüüpi, on mastvalgustid, mis jäävad siis rannikust kaugemale ja kogu seda mereäärset tee sihti ja siis on ääristavad madalamad pollarid. Ja siis riietuskabiin. Selle asukohta kõige lõpus on asendiplaani slaid, et ma jätan selle ette siis
saame seda korra vaadata, kus see asub. Rattahoidjad sarnaselt siis ka muu mööbliga, et pealmine katteliist, siuke lisaks dekoratiivsusele on ta ka nagu natukene kaitseb seda, kui sa sinna oma rattaraami vastu tuled, siis ta ei kraabi. Siis rattahooldusjaam tuleb samasse tsooni, kus on see avalik tualett, et kui on vaja ratast remontida, siis seda saab seal teha. Ja prügikastid on kõik meil kolme sektsioonilised, et ühe urnilisi prügikaste me ei olegi siia kavandanud. Ja need pingid, mis siin on üksikud, eks neid tuleb ka ikkagi lisaks nendele pikkadele pinkidele siia sinna kavandada, sest igale poole neid pikki pinke paraku panna ei saa. Ja need oleksid siis ka lihtsalt pigem siuksed hästi minimalistlikud. Toimestusest need, see palett, mis siin on siis nüüd mõeldud rohkem just see püsiku istutus ja need maatriksalad, mis on nende pikkade pinkide taguste nõlvade katmiseks. Ehk siis see on see maapind, mis ehitustööde käigus segi paisatakse, kaevatakse üles, sinna ei jää looduslikku kamarat, et sinna siis teeks kultuuri istutuse, aga muus osas on vist kõige suurem projekt ala üldse, kus ei plaani olemas olevat maapinda häirida, kui nii öelda. Et siin ikkagi suurem osa aladest jääb oma enda loodusliku kooslusega, millega saab siin mängida, on siis hoolduskava sees niitmise intervall ja niitmisjuhend teede servades, ehk siis jäävad kindlasti teede servades niidetakse tihedamalt. On mingid alad, mida niidetakse ka madalalt tihedamalt, et siis ongi sellised nähtavamad kohad, kus saaks ka teki maha panna pikniku pidada, aga jäävad ka kindlasti sellised alad, kus hein ja rakvere raibe saabki kasvada kõrgeks, mis oli siin tegelikult ka mitme inimese soov välja tuua. Just, et see on siin siuke suve keskel, suve lõpus juba need haljasalad on päris kõrgeks kasvanud ja pakuvad juba oma ette teissugust siukest olemist või privaatsust, kui sa sinna pika heina sisse saad minna. Aga selle nüüd jätan ette äkki. Ja vaataks, kas ma olen ikka alles, jah? Olete teiega kõik alles? Jaa, oleme alles. Kas sa tahaksid sealt põhijoonise pealt seda riietuskabiini asupaika näidata? Just, see ongi siin. Laps, lähme siia. Et on siin see number 9. Et kui me räägime alumisest tulepaagist ja ülemisest tulepaagist ja sellest rannaterassist, kus siis oleks perspektiiv talisuplejatel vette minna, veidikene sügavamasse vette, siis see on siin siuke väike kompleks tekib. Aitüma. Nii, Signe, kas sina said omalt poolt ringi peale? Põhimõtteliselt, kui ma nüüd midagi välja jätsin, siis äkki Miia või Elina, kas sa tahad midagi lisada? Tere. Ei, kõik oli läbi vaadatud ja läbi räägitud minu pool. Võibolla oli siin see, me korraks mainisime neid, või tähendab, noh, ei maininud võimalike raieid, et see siis lihtsalt korraks remargi korras, kuna siin seda kõrghaljastust olemas olevat on võrdlemisi vähe niikuni ja selliseid nagu põlispuid, noh, sellised. Siin soonis ei ole üldse, siin on sellised, noh, ütleme, kiire kasvupid. Siis siin me tegelikult plaanisime, et minimaalselt rajuks, ainult seal tõesti, kus siis kas torude lahti kaevamise tõttu näiteks
siin ranniku ääres või siis selle siis juurdepääsu tee ääres puud, mis täna seal hästi lähedal kasvavad ja no ei ole enam nagu väga elujõulised, siis nende loovutamine selle teeserva rajamiseks korralikult on nagu päevakorras. Ehk siis mõned üksikud raied on kavandatud, muus osas jäävad ikkagi puud omale kohale. Ja kui siin oli see sügistormidega või kevadiste või talviste tormidega need suuremad okste lennutamised, siis see on tegelikult korrapärase hoolduse teema, ütleks nii. Et jah, kui selle projektiga näiteks arborist siia tellimuse saab, siis ta võiks ka need puud ohutuks teha. Ehk siis see oleks mõneks ajaks probleem lahendatud. Liikluse mõttes võib-olla mainiks ära, et selle projektiga kavandame siia alasi tänava nurgale. Ja. Ühe ülekäigu raja, mis on siis valgustatud. See oli siis ka tegelikult lähteülesandes ja Transpordiameti nõuega. Aga muus osas kõik need olemasolevad väljakujunenud liikumisteed jäävad nii, nagu nad on. Sirbi tänava lõppu see olemasoleva ümberkeeramiskoha kotendiga siin natuke saab mängida, seda üks korrektsemaks teha. Ja siin viime kokku Stroomiranna kergliiklusteedega. Et see on nüüd põhimõtteliselt üks ühele teedevõrgustiku lahendus, mis eskiisis oli. Not, aga nüüd ma küll lõpetan jahvatamise. Aitäh, Signe. Mulle endale teeb väga head meelt see laste mänguväljaku lahendus, et ma just mul oli eelmisel nädalal käisid külas ühe lasteaia lasteparlamendi liikmed, kes esitasid mulle tellimuse, et võiks olla sellised mänguväljakud, mis on kändudest ja kus putukad saaksid elada. Nii et ma saan nüüd neile öelda, et tuleb. Ja väga äge. Aga ma näen juba ühte küsimust ka vestlusaknas. Ja neid hakkab nüüd üha juurde tulema, nii et laske aga käia ja pange oma küsimused teele. Ja meie hakkame neid otsast lahendama. Esimene küsimus. Kas uued puud raiutavate puude asemele on plaanis? Jaa, täpselt nendele samadele asukohtadele, no siia teeserva ja sellisel moel ei ole kindlasti nagu mõtet, aga uued puud on plaani peal tähistatud siis tingmärgiga, mille sees on plussmärk. Ehk siis valdavalt on nad siin koerteväljaku juures. Need on uued puud siin ja siis on küll pahasti näha, selle eest ma vabandan, ma äkki võtan TVG lahti. Ai, pigem on okei selles mõttes. Et uut haljastus tuleb siia, mis on siis Kopjärana 23B ja 23 kinnistu piiri vahele puhvriks. Et siia saab päris selline mitmerindeline riba, sinna kus torud lubavad jällegi muidugi. Mut. Nii, jah, ühesõnaga vastuseks jah, tulevad. Väga tore, aitäh. Kas tualetid on ööpäevaringselt avatud? See on hea küsimus, seda oskab äkki siis omavalitsus. Ja mina oskan vastata sellele. Meil on plaan tegelikult kõik linnaosa tualetid ööpäevaringselt lahti hakata hoidma. Me oleme natuke praegu jagelenud sellega, et neid siis ei kuritarvitataks. Aga plaan on küll selline, et need ei lähe lukku ööseks. Nii, kas lisaks projektile on teada ka, millal nii-öelda kopp maasse läheb? Ehk siis millal päriselt ehitustöödeks võiks hakata minema? Ma ei tea, Miia, kas sina oskad aidata selle plaaniga meid? Tere. Minu teada hetkel ei ole sellist ajakava, terminit, millal kopp maasse läheb. Ehk et täna see on lahtine, aga tuleviku plaanidest kindlasti on sees.
Ja et minu mäletamist järgi on ta sees ka eelarvestrateegias, nii et järgmise 4 aasta jooksul kindlasti, aga meil ikkagi plaan on ehitusloaga minna ju lõpuni ja üldiselt on meil ka kokkulepe, et me niisama ehituslubasid ei taotle ilma plaanita ehitama hakata, nii et ma ei saa lubada, et see juhtub järgmine aasta, aga loodetavasti ülejärgmisel aastal. Kui ma Nii, pean veel. appi paluma vist või siukse momendiga, te näete praegu seda ka, mis mul siin on mingi restardi asi, mis ei luba mul seda edasi Näeme. lükata ja siin 30 sekundi pärast ma lähen offline'i, aga ma vaatan seda, et siin on päris palju selliseid küsimusi, mis küll sina oskad, eks või siin järjest vastata. Ja ma tulen siis nii ruttu tagasi, kui võimalik. Väga hea. Sa paned remind. Kui sa paned ei saa remind me in five, ei saa saa, see ei ole aktiivne. Ma olen vist liiga palju pannud seda remindi, et ta enam ei luba. Nii, aga Vabandan. Läheme meie siis edasi. Sa tee oma restart vaikselt taustal ära ja Läks hüppa juba. siis juurde tagasi. Nii, veel üks ajajoone küsimus. Siin vastus sama. Ja koerte mänguväljak. See oli jah eelmine kord, kui meil eskiisi tutvustus oli, siis tekis seal nagu arutelu, et miks seda vaja on ja kellele ja siis tegelikult me kaevasime välja need mõne aja tagused arutelud just nimelt koertemänguväljaku teemadel, et see, et need inimesed, kes olid tol hetkel ja keda oli tegelikult palju, kes väga ootavad seda mänguväljakut, nad ei teadud, et see tuleb nüüd just konkreetselt selle projekti raames, seda sooviti parkidesse Kopli piirkonda ja neid inimesi oli tõesti väga palju ja et nad nii et ei olnud enda eest vastu kõnelemas selle eskiisi arutelul ja neid pole ilmselgelt ka siin täna, siis see ei tähenda, et me seda soovi saaksime eirata, et see oli tegelikult inimeste tellimus ja neid inimesi ei olnud üks-kaks, vaid ikkagi nagu kümnetes. Ja seetõttu ta siia projekti ja ka algsesse lähteülesandesse sisse sattus, et ei olnud see juhuslik. Nii, kiidusõnu projekteerijatele teenitult. Ja koertemänguväljaku teemal veel, Kopli pargiga on meil see lugu. Et see on muinsuskaitse all ja üsna tagasihoidlikud võimalused on sinna üldse midagi rajada. Ja seetõttu see koertemänguväljaku jutt, ühesõnaga me võime seda kaaluda, aga sinna me seda rajada kahjuks ei saa. Veel koertemänguväljakust. Kasepargis on nad siis servas ja meil on pargiala keskel. Et võibolla isegi nagu seda projekti pargiala kujundamiseks ei tahaks nimetada. Et kogu selle projekti lähteülesanne ja algne idee on olnud, et see kujundatakse võimalikult või jäätakse siis võimalikult selliseks, nagu ta täna on, aga lihtsalt mõnevõrra siis vuntsitult ja sellise elementaarse inventariga, et sellist väga reglementeeritud korrektsete pargiradadega parki sinna ei plaani ja kuna see on tegelikult väga paljude koerte jalutajate meelispaik ja see, kuhu need ka mänguplatsid täna või jooksuplatsid kavandatud on tegelikult täpselt see ala, kus need nii-öelda täna lastakse ka koeri vabalt jooksma, mis tegelikult ei ole ju lubatud ja seetõttu ka selle kohavalik plus ka koerte väljakutel loomulikult on oma nii-öelda standardid ja mõõdud ja nii-öelda reglement ees, milline see ikkagi olema peab ja ega neid alasid, kuhu seda platsi teha selles nii-öelda projekti alas väga palju rohkem ei olegi. Sellest ka see kohavalik ja päris sinna nii-öelda ei tahtnud ka viia teda laste mänguväljaku kõrvale ja sisuliselt need kaks nii-öelda laste mänguväljakud ja koerteplats oleks siis nii-öelda oma vahel asendatavad. Aga mõtlesime ka just selle peale, et need garaasikesed seal täna natukene hoiavad tuult kinni, seal on kõrgem haljastus, kõrghaljastus täna olemas, et mis siis ka lastele
nii tuulistel ilmadel kui sajustel ilmadel kui väga palavatel ilmadel tegelikult see kõrghaljastus pakub võimalust mänguväljakuid ikkagi kasutada. Et selles, see oli see taust ja kaalutlus. Nii, korda mänguväljakule ka üks käsi püsti. Nii, ja loen edasi küsimust. Ma näen, et see on sadamahala kõrval, mitte päris majade juures. Olen varem ka koertepargi ääres elanud uues maailmas, ei olnud toona ühtegi probleemi, lihtsalt sisse vaatana. Ja ta jääb ikkagi, esiteks jääb sinna nii-öelda see haljastuse puhver vahele. Ta jääb ka nagu mõnevõrra ta nüüd signetüste või ei ole tagasi jõudnud, aga ta peaks olema ka natukene nii-öelda madalamal, seal nii-öelda vee poole langeval alal, et ta jääb ka nagu väike astmeke, mitte küll mingi silm nähtavalt madalamala, aga väikese astmekese võrra madalamale tsooni, mis peaks ka seda müra võtma kinni. Ja ma mõtlen ka, et meil need murekohad korteplatsidega tavaliselt on küll nendes paikades, mis nad on vahetult tõesti kortermajade akende all, et see pigem ei ole koht, kus seda muret võiks tekida. Ja noh, ongi Kopliranna tänav ju isegi jääb sinna vahele, et seda puhvrit võiks jääda. Nii. Jõudsin tagasi läbi telefoni, et olen... ootan oma läpakad nüüd, aga läheb ka veel hetk. Et kas oli mulle mingi küsimus? Ei olnud, ma lihtsalt mõtlen, et ma päris mingit segast ei aja sellega, et ta jääb ikkagi, ta jääb natukene allapoole, vahel on haljasala puhver koertemänguväljaku ja majade alal ja pluss siis veel ka kõrghaljastus ja tegelikult ka tänav on ju. No, tegelikult ei ole veel ju ka no, täiesti lukku pandud see võimalus selle sama koerteaediku ümbruse kujundamiseks või tihendamiseks veel täiendavalt hekkidega näiteks, et nagu veel enam uputada seda jalutus neid aedikuid sinna nagu rohelise sisse, et, no, et meile tuli ka tegelikult siin jooksvalt tagasi side, et näiteks no, mõnele koeraomanikule ei meeldi, kui teiselt poolt aeda tullakse teda nagu teise koeraga vaatama, nagu häirima, eks siis on võibolla olekski hoopis hea ka see need koerteaedikud veel omakorda puferdada haljastusega, et siis ka see selline nagu üldine miljöö, mis siis on nagu sellest nagu metallaiast ja aukuvatest koertest, et see võib olla natuke läheb pehmemaks. Mul vist õnnestus arvutiga üks hetk. Aga ma vahepeal kerin nii-öelda mõttevahetustest võib-olla isegi üle ja katsun leida küsimusi. Ühesõnaga diskussioon müra ja korteväljakute ümber, aga pigem selline sõbralikus versioonis, mis vastamist ei eelda. Aga milline pinnas tuleb koerte mänguväljakule? Kas on arvestatud märgade ja poristepäevadega ja sellega, et aastaga ei oleks seal muda väli? No see muda väli on nüüd see, no see on ka nüüd kahe otsaga teema, et meil tegelikult eskiisis oli koerteväljakul ette nähtud lehtpuhake nagu lausaliselt ja siis tuli pigem selline nagu indikatsioon, et aga milleks see selline nagu täiskoore puru, et las jääb see, mis seal täna on, et see kamar seal on nagu piisavalt välja kujunenud, et seda ka niiskel ajal ei ole väga porine. Et see on nüüd selline arutamise koht, et kas me teeme näiteks võib-olla nende pakkude alade või selliste nagu agility asjade ümber ikkagi nii-öelda kattega alad, mis siis oleksid igal juhul ka märjal ajal sellised nii-öelda puhtad. Ja siis jätaks natuke ikka seda muru või heinast ala ka, sest see on omamoodi väärtus. Ja pigem on seal ju selline kliburand, ainult ega seal mingit sellist jõhkrat mulla koort ei olegi peal, et aga õnneks on muidugi ka see variant, et kohtakiht on väike, aga heintaimed ikkagi seal peal ju kasvavad. Ja... Seda küll. Ja noh, no, alati... Koli. Ja õnneks on jah see variant, et ikkagi kui ta läheb hirmus mudaseks, siis selle puiduhakkega saab alati
hiljem asendada või nii-öelda täite peale panna, et seda saab siis jooksvalt jälgida, et kui aktiivses see kasutusse ja üldse väljak läheb ja kuidas see olemasolev rohttaimestik seal täna käitub, et kui seal jalutada, et eks nad tungivad pigem sealt kiviklibust välja need rohttaimed, et ega seal väga suurt sellist pinnast ju ei ole. Nii, siis veel üks remark päikesevarju osas, et koertele ka hädavajalik, et võib-olla see Signe kommentaar selles osas, et äkki ka sinna aedikute ümber tõesti sellist hekitaime, mingid kõrgemat põõsastikku natuke nii varjutamiseks kui varjestamiseks siis juurde lisada, et seda siis saab juba natuke lihvida, et võib-olla tõesti selle nurgalt mõelda. No siin jah, sellel plaanil ei ole dendroloogia neid tingmärke väga hästi näha, aga mõni puu jäi siia isegi aedikusse sisse, mida ei plaaniks maha võtta, et jääkski nagu selline olemasolev haljastus siia sisse, aga nende uute puude või ütleme siis nii-öelda puukooli puude istutamisega koerte aedikutes on natuke nagu riski business, sest nad ei pruugi seal väga hästi kasvama minna, kui neile tuleb peale kohe selline koormus, et nad peavad taluma. Noh, ütlesin, et neile tuleb ümber ehitada siis teatud struktuurid, mis kaitseksid tüvesid nende vestluste eest, mida nad peavad. Aitima. Nii, hooldus. Ja ma näen liivi märget. No sihilikult laseme, aga tegelikult karta on, et kui see ala nüüd ikkagi välja ehitatakse ja see, need haljasalad sinna nii-öelda siis taas tekivad või taas loome, ja hakkab ikkagi see niitmissagedus muutuma võrreldes, mis ta tänasega on. Võib-olla, ma ei teagi, kui tihti seal praegu niidetakse, ongi kord suve jooksul. Ja. Siis kui juba ta on kaks korda suve jooksul mõndades alades, siis see Rakvere raibe kolib sealt suhteliselt varsti ära, et ta annab järje üle mingisugustele teistele taimedele, aga sellist ja sihilikult me seda ei levita, see tuli lihtsalt väga sellise toreda kommentaarina paarilt elanikult, kelle jaoks see Rakvere raibe on natuke nagu seostub lapsepõlvega või kuidagi selline, et ongi nagu nostalgiline ja ta teed selles kohas jäätma taim, et see koht nagu ongi sellise natuke nagu väiksema sekkumisvajadusega haljasala, et isegi natuke sobib sinna. Aga mis me otsustasime peale veel sellist oma keskis sellist ala inventuuri rohtaimestiku vaatlemist, siis seal on need põldmarjade kogumid lausaliselt, et need jätaks ka kindlasti alles. Et need on ka sellise pinnakatte taimena nagu hästi juba olemas, et miks me peame sinna mingit kultuurtaime juurde hakkama ostma ja siis veel seda poputama ja veel, ma ei tea, jumal teab, kastma või väetama. Nii, aitima. Nii, on neile küsib. Aga vist see teema sai käsitletud, et hea oleks, kui oleks tõesti mõni puu mängu koerteväljakutel ja need mõned, mis seal on, need sinna jäävad ja selle juurde istutamise mure rääkisid ka Signe ära. Prügikastid alal võiksid olla pealt kaanega või kinnised, sest hetkel lahtused prügikastid ja linnud tassivad nodi laiali. Tõsi jutt. No see valitud tooted praegu on ikkagi sellise disainiga, et nad on nagu pealt on see kaas, aga nad ei ole selles mõttes luugiga, ehk siis nagu see lapat, see ei tule ette. Et nüüd see on puhtalt nüüd linna disaineri ja siis sellise projekteerija koostus sügi pakkumine, et kas me siis praegu see variandi vaatame veel üle või sobib selline, kus siis põhimõtteliselt see kajakas sellest tootest ei tohiks nagu kätte saada seda materjali. Et jah, kui on täitsa lahti, nagu nad praegu on sellised urnid seal, siis loomulikult see sodi lendab sealt laiali ja linnud saavad nagu hästi seal serva peal istuda ja nokkida. Et, ja siin võime oma vahel korra arutada seda ka, et ega seal ikkagi on ka päris tuuline. Ja. Et lisaks lindudele ka Üks asi on ka see, et need urnid või ütleme siis prügikonteinerid peavad olema piisavalt suured, et nad ei täituks väga ruttu
ruttu, sest kui kasutus suureneb, siis nad hakkavad ka täituma ja kui ikkagi on juba niimoodi, et noh, sul ei mahu enam õuna süda ka sinna sisse viskama niimoodi, et sa pead nagu toppima seda, siis ei ole, noh, siis see lind saab seal igal juhul kätte sealt, kui ta juba välja turritab. Ja, aga no see on kindlasti juba nii-öelda igapäevase hoolduse teema siis ka, et kui seal on, saavad olema ju tualetid ja dušid, et siis peab neid nagu nii igapäev käima. Ma arvan, et meil on kõik tualetid vähemalt 2 korda päevas on hoolduses, et siis saab selle ka hoida. Nii, koerte väljaku kate ei ole liivahunnik, seda ta ei ole. Nüüd siin veel toetavaid, diskussiooni toetavaid arvamusi. Kantega prügikastide lugu tõesti on see, et kellelgi on neid kaasi tingimata vaja rohkem kui meil ja siis ta võtab need kaasa. Nii et jah, seal peab natuke mõtlema, et võibolla see sisse lükatav luuk või kuidas see öeldakse, et see on hea. Nii, näen tuua. Mida rohkem liikuvaid osasid inventaril on, seda vähem nad kestavad. Aga mõtleme selle siis läbi, et paneme selle kirja. Nii, Elsa küsib, näen, et uus tee on merele väga lähedal. Eelmisel kohtumisel sai küsitud, et kas on arvestatud, et tormistel päevadel on tee tormi poolt lõhutud. Muretsen, et tee on liiga lähedal, eriti see, mis läheb pingi ja mere vahelt läbi. See on õigustatud küsimus, aga me oleme siin, nagu sai öeldud ka, et siin jooksvalt selle just mereprotsesside tõttu ja kogu selle mere mõju tõttu arutanud seda tööd ka siin sadama rajatiste inseneriga, kellel on just arvutamise kogemus. Et ja üks asi on see, et tegelikult tema hinnangul mingil hetkel tasuks kaaluda selle koguranna riba kindlustamist, ehk siis noh, igal juhul see nii-öelda promenaadi tee osa siin jääks nagu kaitstuna. Aga täna me oleme ikkagi lahendame ta niimoodi, et me ma nüüd ei oska sentimeetrites öelda, aga me oleme püüdnud selle tee trajektoori või selle merepoolsema tee serva hoida ikkagi selles koridoris, kus ta on täna, kus me nagu näeme, et ta ei kuku kuskile sinna vette. Et see pank ei murene nii ruutu. Et ma saan aru, et küsimuskoht on see siin ilmselt see kõige kitsam koht. Et hetkel nagu, noh, ütleme siis nii, et tiimi otsusena või tiimi töö tulemusena sai otsustatud, et see siin ei ole nii suur probleem, et siia peaks hakkama eraldi mingisugust struktuuri ette nägema, mis seda teed siis eriliselt kaitseks. Et ta on siin kõrgel, noh, kõrguste vahe on siin suur, aga et see rannik on, ütleme nii, et meri jääb ka ikkagi piisavalt kaugel, et nagu vee, noh, ütleme, et tormidega siin võib mingisuguseid kahjustusi tulla, see on ju paratamatu. Kõik need seadmed ja uus haljastus ja kõik siin peavad saama kohaneda selle keskkonnaga, mis siin on. Ja linn ka tellides sellisele ranniku äärsele kohale teede projekti peab arvestama siin võibolla pisut suurema taastamisvajadusega peale suuremaid torme. Aga nii hetkel on. Et ka siin madalamale liikudes, näiteks selles kohas, kus siin on ka see üleujutatav, korduvalt üleujutatav ala, et siin see tee, temaga ei tohiks juhtuda midagi või kui siis, noh, et ikkagi nagu oma üldkehana jääb ikkagi alles, võibolla on vaja pealmist kihti taastada, korrigeerida peale vähe rängemaid torme. Aga see Dostojevski poolne ots on ju. Ja, et ta võib olla ekstreemsete tormide ajal nii-öelda hetkeliselt, loeme seda hetke nagu päevades, võib olla vee all ja temaga ei tohiks midagi juhtuda. Et sellepärast me ei ole siia ka näiteks mingisugust betoonist serva ette näinud, mida oleks isenesest nagu lihtne teha. Aga see tähendaks ka seda, et see vesi, mis siit üle tee võib tulla,
ei saa enam sama lihtsalt tagasi . Ta tahab mere poole tagasi hakata minema . Ehk siis nagu eesmärk on olnud hoida võimalikult sama keskkond või samad tingimused, mis siin ka täna on. Et lihtne teerada ilma kõrgete servadeta. Jah, et see oli ka teema, mida me eelmine kord käsitlesime, et see nii-öelda kõrgemalt tulev vesi, mis siis läbi pinnase mere poole nõrgub, et see peab merre tagasi saama, et igasuguseid sellised tõkiseid ja nii-öelda pinnast, mis läbi ei filtreeri vett, et seda me ei saagi tegelikult teha, kuna see on oluline nii-öelda nõrutusala, et see sademevesi ikkagi jõuaks merre ka. Nii, tundub, et mu Kopli jooksusõbrad küsivad. Kirjelda, Signe, mis on nende pollarite, pollarvalgustite intervall umbes, et kas on pigem hämar, et sörkijad teaksid, kas saab pimedas ka joosta või on parem stroomis jätkata? No mis see pime aeg on? Pime aeg on, eks ju, meil 7 kuud aastas. Ja ei, selles mõttes, et pollarite puhul on nüüd ikkagi selle arvestusega tehtud. Nende vahekaugust kataks ära niimoodi, et ei tekiks pimedaid, täiesti pimedaid laike. Ja vahekaugus on hetkel seal 12 meetri juures äkki, kui ma ei eksi. Ma praegu ei saa nüüd TVG läks kinni, et siis ma saaksin otse jooniselt mõõta. See on pilt, fail, siit ma ei saa mõõta. Aga et kui siin see tee... Saad mõõta. Ma vaatasin kuskil 13 kuni 15 on siin samad. Et siin on valitud selline optika nendele pollaritele, et ta suunab nagu sellise liblikana kahes suunas ja valgustab teepinda, mitte niivõrd ümbritsevat keskkonda. Ta on kuskil pigem funktsionaalne valgus ja ta peaks ikkagi... Ta ei ole nagu ainult dekoratiivne, et ta mingi hämar täpp kuskil. Et ta peaks ikkagi tagama selle teekatte tervikliku valgustatuse niimoodi, et jooksja saab ikkagi teha selle oma jooksutiiru ära. Ka selle hämara kella ja siis selle graafiku, selle ütleb nüüd Enefit, et mis kell need asjad siin hämaramaks lähevad. Et kas nüüd need promenaadi äärsed, kas need ka põlevad nüüd kogu öö või noh, nad kindlasti põlevad kogu öö, aga nad lähevad teatud toon madalamaks, hämaramaks. Et siin on meil see valgusreostuse teema. Ja miks üldse pollarid väga ju harukordne selline olukord, kus me nagu valgustame siis sellised jalutusteid madalate asjadega oli just see tõttu, et kuna siin on need elamute taga hoovid, inimeste vaated merele või noh, üleüldse selline nagu tundlik asukoht, siis et me ei tekitaks siia sellist tihedat valgustite rägastikku. See on tegelikult väga hea lahendus. Okei, nii, prügi juttu ka. Ja kahjuks see nii on, et stroomi on, stroomi kant väga populaarne grillimisala ja need grillimisjäägid tihti maanduvad, ütleme, et heal juhul maanduvad siis kilekotis prügikasti kõrvale vähemalt, halvemal juhul jäävad nad sinna haljasalale. Aga sellega me oleme püüdnud jõudumööda tegeleda, et alati selliseks suvisemaks, soojemaks perioodiks suured konteinerid me lisaks tellime ja no, eks siis peab nüüd kaaluma, et varem olid need nagu sellest ronka poolega, et kui see ala ka välja arendatakse, et kas siis sinna kanti ka midagi tarvis on, aga samas jällegi ei tahaks nagu anda ka seda signaali, et palun tulge grillige seal kohas, kus grillida ei tohi, et siin on natukene nagu läbimõtlemise teema, et tegelikult ei ole ette nähtud, et saab keegi grilliks nii kangesti. Nii. Nüüd on, vaatan, Elsa küsimus veel koerte mänguväljaku osas, et pinnakatte osas. Et kas, ma ei tea, Elsa, sa võid äkki üle täpsustada, et kas sa mõtled nagu, et mis pinnas sellele teele tuleb, mis sealt mänguväljaku või jooksuväljakute vahelt läbi läheb? Või...
koerte vette mineku kohast Stroomi poole. Okei, hoopis sellest. Okei. Et siin on ikkagi kõik ühtlaselt graniitsöelme teed. Ka siin. Ja saavad kokku siis Stroomi asfaltteega. Et siia me asfaltteed ei pane. Kõik need teed, mis on sellised nagu pruunikas, beežid siin sellel joonisel on sõelmeteed ja mis on sellised roosa mummu tingmärgiga on lõigatud pinnaga graniit, kivi, täring, mis siis see lõigatud pind tagab selle katte sileduse. Nii, veel grillimisest, chillimisest, ütleme nii, et inimene, kes viskab oma prügi maha, seda see silt ka ilmselt ei päästa, aga mis me teeme, oleme teinud ja jätkame kindlasti ka, on see nii-öelda täiendav turvapatrull suveperioodideks, kes neid grillijaid jõudsalt seal laiali ajab, aga ütleme nii, et see on selline igikestel tegevus suhteliselt, et natukene õige pisut on öeldud, et see kultuur on paremaks läinud, aga ehk on väike lootus selles, et nii-öelda sinna Stromka poolsesse otsa me sellel kevadel rajame neid legaalseid, korrektseid, ilusaid läbilahendatud grillimiskohti juurde. Üks tuleb kindlasti, äkki mängib teise ka välja, et äkki siis on see abiks, aga jah, neid selliseid plektünnis grillijaid, neid jagub ja eks see on selline kultuuriküsimus, mida väga kiiresti ei muuda ja ka juks ammu ilma mitte siltidega. Nii. Nii, ma katsun jõuda. See on üks küsimus, et kuidas veenduda, et seda ala siis edaspidi grillimiseks ei kasutata? Eks infotahvel tuleb kindlasti. Nii nagu meil ikka kõikidel avalikel aladel, mis seal nagu sellised üldised mõistlikud ühiskondlikud reeglid ja mis siis seal keelatud on, et need sildid meil tavaliselt seal juures on. Ja näiteks viide sellele lähimale siis ettenähtud grillimiskohale. Jah, see on hea mõte. 500 meetrit eemal on mine. Jah, see on hea mõte, sest noh, mis ma ise ka nagu mõtlesin, et meil kipuvad olema need puit laudised ja sellised asjad nagu äärmiselt ahvatlevad küttematerjalid, et lihtsalt, et mõned rumalad inimesed ei nulliks ära nagu teiste inimeste rõõmu, et eks sellega peab ja tegelema. Nii, kuulsin kõlakat, et Meeruse sadama kvartali ehitusega mõeldakse ka Kopiranna tänavat mööda trammiteed. Kas oskate kommenteerida? Ma nägin Jõnni siin ka, kes on võib-olla paremini kursis kui mina. See on tõesti sellise idee tasemel läbi käinud. Perspektiivne trammi või rööbastranspordi koridor on tegelikult maha joonistatud, aga see ei ole kindlasti asi, mis kuidagi selle projekti raames realiseeritaks, aga arutatud selle ümber on. Ma ei tea, Jõin, oled sa siin ja äkki sa saad mind natukene aidata, et ma ei ajaks nii udust juttu. Aga ühesõnaga see ei ole kindlasti mingi lähiaastate perspektiiv. Nii, Jõnn on varvast lasknud. Jõnn vist enam siin ei ole, aga uues siis Põhja-Tallinna üldplaneeringus on ta sees, kuna on ka mõlema sadamaala arendamine tulevikus plaanis, siis elanikkonna kasv on lihtsalt nii suur, et peab mõtlema lisa ühistranspordi vajadusele seal piirkonnas. Kuidas see reaalselt tehakse, kas see reaalselt tehakse, üldplaneering on 30 aastase perspektiiviga, et see ei ole kindlasti jah, lähitulevik, nii nagu siin Külli juba ütles. Ja Karli kommentaar ka siin, et hetkel on minu teada järgmiselt uued trammitrassid Liivale ja Pelgurenna, mis on tõsi. Ja need on ka ikkagi sellised käega katsutavad
lahendused selle koha pealt, et nende jaoks on ka raha olemas. Et trammi taristu rajamine on väga-väga kallis ja ma kahtlustan, et lisaks sellel Pelgurannale Põhja-Tallinnasse ikkagi lähima 10 aasta perspektiivis pigem ei tule uut rööbastransporti ja kui tuleb, siis on, me räägime pigem sellest Vanasadama Kalaranna piirkonna ühendamisest, pikendamisest kui sellest meie Olsaare tagumisest otsast. Nii, trammidele laitust. Trammid tühjad pigem ei ole. Tramm on kõige parem alternatiiv Põhja-Tallinna jaoks kindlasti. Just ma ei mäleta, mis see vahe oli, et tramm versus buss teenindab, äkki tramm teenindab ka 7 korda rohkem kui buss. Nii-öelda inimesi minema kandes ja tõesti Miia mainis ka, et see lähi kümnendite perspektiiv, siin me räägime 2040 plus ajaperspektiivist hinnanguliselt või noh, võttes aluseks neid meie piirkonda alustatud vastuvõtmisel, kehtestamisel, algatamisel olevaid planeeringuid, siis hinnanguline elanike juurdekasv on paarikümne aasta jooksul cirka 40 000 kanti ja meil on jätkuvalt Sõle tänav, Kopli tänav, Kalaranna tänav ja Ristiku tänav, mille kaudu inimesed kuidagi siia Poolsaarele saavad ja maha saavad ja ega neid teikugi juurde rajada ei ole. Eks me peame liikuma efektiivsemate transportiviiside peale. Ja rööbastransport on meie piirkonna parim lahendus, et ega neid busse ka lõputult siia juurde toppida ei õnnestu. Rattateed loomulikult siia kõrvale, et nii tema on. Kommentaar veel Kopliranna tänavale trammitee osas, et see ongi, ühesõnaga me räägime sellest perspektiivist, kui ma ei tea, näiteks Kopli liinid, kogu see Pekkeri meeruse ja näiteks ka täna PLRT-le kuuluv kinnistuse tagumine ots, kus need tünnid on, kui need on kas välja ehitatud või läbimõtestatud ja noh, Pekkeri meeruse puhul on kindel ja teada, et sinna tulevad nii-öelda korterid, ridakad vist olid ka ja ühesõnaga nii-öelda elamukvartal ja ütleme nende Balti laevaremondi tehase tünnide ala on veel läbi mõtestamata, et me räägime ikkagi sellisest ajaperspektiivist, et 15 pluss aastat või rohkem, et tänases olukorras olekski see ebamõistlikult kulukas. Vot, aga nüüd me oleme jõudnud sinna punkti, kus rohkem küsimusi ma chatis ei näe, kas keegi tahab oma käpakest tõsta ja oma näo ja nimega küsida ja pakkuda vaheldust minu näole. Nii, aga tundub, et sedagi soovi kellelgi pole. Siis on nii, et ma tänan teid aktiivse osalemisest. Ma tänan Signet esiteks tehtud tööest ja väga toreda ettekande eest ja küsimustele vastamisest. Ja loomulikult Keskkonna ja Kommunaalameti kolleege selle sündmuse ettevalmistamisest. Ja kordan siis veel kord üle, et siit samast chatist kõige eest leiate projekti materjalid ja lindistus äkki ilmub ka nendele inimestele siia, kes koosolekul osalesid, aga teistele siis saate tuttavatele sõpradele üle öelda, et läheb ka sinna kaasamise leheküljale üles lähiajal, eks? Kui kaua nad saavad? Aga aitäh! Kui kaua nad saavad ja veel arvamusi avaldada? Nädal aega? Nüüd ma palun Kekko abi.
Ja tere , põhiprojektile me selles suhtes ootame alati muidugi tagasisidet , võib saata kaasamine@tallinlv.ee , kuid eraldi me projekti muudatustega seonduvaid ettepanekuid veebilehel enam ei kogu . seda tehti eskiisprojekti avalikustamise jooksul . No lihtsalt ka siin oli vahepeal ajakava küsimus , et küll sa vist vastasid selle ära , eks ju . Projekti ajakava ja siis ehituse võimalik ajakava . Ja nii Kas hästi, kui ma suutsin, jah. et projekti staadium on hetkel selline noh , esimene EHR-i ring , ehitusloa taotluse ring ei ole veel lõpuni viidud , et mõned tagasisidepunktid just selliste tehnovõrkude valdajate poolt on hetkel tulnud ja ka Keskkonna-Kommunaalametist . Et kõiki asju veel tegelikult saab natuke loksutada . Ja Kui kõik need , on nagu kes on karjuvajadus. jätnud meil just ja kõik inimesed , kes meile jätsid ka eskiisprojekti jooksul oma emailid ja soovivad projekti osas saada teavitusi , siis nendele kindlasti teavitatakse , kui läheb ka päriselt ehituseks . Kuulge, aga tore. Siis ma tänan kõiki osalemise eest ja mõnusat õhtut teile. Aitäh teile , head aega . Head aega.